korte ingjir atum, jo neli pini Kaziranga Park nangkelang. Pini habit api haihui nangkelang. Dak ke National Park arlo khilut a-gate lo, daksi sangprong lo. Hadak driver atum pini alo sami dampo, lasi arlo dut longpo. 5 बजे यहाँ पे आके पहुँचना होगा, ठीक है? Gypsy driver nangpulo, 5 baji ante dak gate along nangle nangpo tong ho. Arlo lo tho, 5 baji pen anke arlo dulonglelo. Lasi Gypsy pensi dak kejui nang mati. Lapen hu laso ahem hedi. Laso ahem ke dak ingnar pen kachethap-i pulote dak kono adap prang laso ahem lo. Dak gate adung masi dolo, lahelo ahem lo. Bah, tovar akung arloso atum selfie chethai tinglam la. Sita neke sumsel he. Habit arlo kelutpo ingpar ke. Ba, tovar akung thengpi eren kelang me chehar pen kuru athe. Ojo, thiyok, okhi, kosonne Karbi lam pen pupo, thiyok ne okhi ne langme tan lo anta. Pus nangkelang ya. Thiyok da. Wah, apus nangpidunlo bo. Wah, katakat ke. Jeho, apus lo, selfie no thainoi bole. Oh, kelang me, wah, oh, kajoi. Chok kata me neta selfie chethai rongpo. Kaziranga langmesen. Iphi pen gari nangdun tai. Delong ta jo, akardong, oh, sorry, arpong ave ja he jo, putala. Lang ta, wah, pia pinne dak theklongsi charbak lai amen chine. Ahokpet alam abang ke gari pen sun longledet. Bo, pia bo nangne, bol tukola ta kali. Pia bo ne chinine. Hu lake forest atum kedo ahem pusi pu. Forest atum kedo apu, dak forest atum ang habi nangbong kedo ahem lo dak. Langme o, hem tap ka. Habit ajulo te, habit ajulo kedam ke, habit arlo arlo tovar lo, daksi lahai thiyok, lapen hu lahai ingnar ladak masi thekpon longpo. Tovar akungsi dokrailo angton theklong la athe. Gari pen sun longledet mati. Lalo. Hu lahai ingnar, lang akung ingnar theklong ma, thelang ajo. Hala ingnar aso kevang lo ya ho. Lem me me ti ingnar aso he. Achit chit. Achit chit ta bang lang khemu he ingnar aso sita. Dak ingnar atum kachelem hala ingnar hini akung vek pen kachekor ne kachelem ne chine dolo. Tangte kaprek nangpaklang thupo. Kendu, kendu, rhino, theklong ma, ne zoom pung pung paklang bo dei. Hapu apar si dolo. Jo, bap ke jo, helang met ke, arlong areng ason. Anu ekta jate. Oh my God, tiger. Ikopai melo itum Kaziranga kevang tiger theklong hedi. Ene ke hala jeep driver manang thanlo tiger mane teke pinang pinung olai le puan than itum kopai me pulo hapen phere ta phere lo ase ari tha. Uya de phere me me de. Inwet kali po aphi ta gari do lasi phere re chonale. Tovar alongsi theklonglo. Do dam dun dun ti dei. Oh my God. Gari reng nang tha ya dei. एक साइड दबा लो ना। Gari chu ele. Oh my God. Ah, ingko ha. Wah. Kendu ke ongpik ti jui ru ajat la main road Kaziranga kedam along ta tovar dopikpik. Dak arlo ke dopik lo. Anu ehong akendu ajat he. Areng ta jo. Pine Harlong, Harlong ason. तो करेगा वो। ऐसा नहीं। ऐसे मतलब गाड़ी को अटैक करने आता है। और वो भी कभी मतलब ये जब उसके साथ बच्चा रहता है, तभी ज़्यादा अटैक करता है। কিয়? পোৱালি কাৰণে ভাল নহয় নেকি? মাক বুলি মানে বহুত হেৰি থাকে ন, পোৱালি থাকিলে। পোৱালি আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। বচাবৰ কাৰণে। হয়, হয়, এইটো হ'ব। ভাল হৈ যায় পুৰা। Ha lake kendu pen kendu aso lo. La aso do pulote akendu hai o to ho. Adung damlote monit aphan attack detpo lasi lo. Ajo thengpi angsong. Pi avo ne lake. Langmet kan. Angtur he kek von. Ya. Itum ason kelang ason sa jao dai ha. Ya. Jai jai. Angtur aphu pak. Angtur mane aphu he. Moje piyo. Aha. Avo mente aphu themu nak. Avo men chine dalo na ta. Angtur ti moje di. Kangjar si langme lang jarje det avo ya. Ko pitong urong ne avo ta langme tan. Nepon ching dai non. Oh, kangjar lo. Natong inghu kok ne theklong le delo. Hul, oh, lake angsong si karlu da yo. Yo, chon krak, chon krak, thengpi angsong karlu ta yo. Iya je chon krak, chon krak. Yo. Tangte vo ke pan helo, kaprek kaprek thu pade ho. Jirpo atum. Gypsy la National Park along kejui aphan a Gypsy lo lahai lo. Eneka mali 2000 lahai ta. Amo pen lahai habi angbong sun longle dak la forest post alongsi kesun long anta dak ta habit le he. Anta dak kesun longlo, pen dak an kesun kangtung asun longle. Phi-ing tingong ta asun longle. Lasi ne. Non dak na toilet nangkuri de. What earning saman on. Nelitum dak nangkele. 3 o'clock si itum ka-entry lo. Amat 2 hours lo kelang longji pu. Gypsy pensi kevang. Non kedo ta Kaziranga alongsi dolo. Ampen tovar along esun longledet non dak kesun adim do. Forest post along dak Kaziranga arlosi dolo, daksi non kesun longlo. Non ta thiyok adungsi dolo jo. Halahai ke thiyok kendu. Amat ning arong lo. Habit api alongsi kedolo. Kangting, kangting lo. Hem ta kachedam nangpo. 2000 Gypsy abhara dak kelangji aphan. Non ta kendu do jo. Hula pu. Johnny kendu do non ta. 2000 lo Gypsy abhara dak kena. Arni kangsam lo, hem kachedam nangpo. Dak pen kedam lo. Labang ke hem kapangreng ingnar lake domestic animal elephant. Lake arni kangsam lote dak nangkok kurpo lahai. kecho ahormu pipo, jo pangthang daksi padokokpo. Athe adap prangsi Kaziranga National Park arlo ingnar pensi kejuine, ador ta so-e 600 vet, lasi ladak helo ahem lo, la ingnar pachethap nai adim lo, monit atum dak lo chethappo. Lasi choro lo, nanglitum neli video langpo. Thanks for watching my